semuanya. Sekarang torang di rumah mo belajar empat bahasa. Mami bahasa Indonesia, Ros? Bahasa Inggris. Samantha? Bahasa Manado. Matthew? Kita bahasa Kakas. Oh. Let's get started. Makan. Makan. Kuman. Saya sudah kenyang. I'm full. Kita so kenyang. Mawasumonyar. Mari makan. Let's go eat. Mari jo makan. Mei mu kuman. Saya mau pergi. I will go. Kita so mo pigi. Mange monyaku. Siapa namamu? What's your name? Sapa ngana pe nama? Sei ngarangmu? Tunggu saya. Wait for me. Tunggu pa kita. Enaan nyaku. Aku sayang kamu. I love you. Kita sayang pa ngana. Kau pusku kau. Makan. Eat. Makan. Kuman. Saya sudah kenyang. I'm full. Kita so kenyang. Mawasumonyar. Mari makan. Let's go eat. Mari jo makan. Mei mu kuman. Saya mau pergi. I will go. Kita so mo pigi. Mange monyaku. Siapa namamu? What's your name? Sapa ngana pe nama? Sei ngarangmu? Tunggu saya. Wait for me. Tunggu pa kita. Enaan nyaku. Diam. Shut up. Padiam. Muno. Oke, lanjutkan lagi. Minum. Drink. Aer. Minum aer. Ngana logat Manado. Minum. Oh, iya. Minum. Manono. Numono. Numono. Ulang. Numomo. Ulang sekarang. Minum. Drink. Samantha? Minum. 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 Logat Manado is minum. Minum. Matthew. Numo. Numono. Ya, itu bahasa Kakas. Sekarang, saya sudah kenyang. Rosi say. I full. Ya, I'm full. I full. Samantha. Bilang apa? Bahasa Manado. Bahasa Manado. I am full, bahasa Manado. No, I'm Kita kenyang. Ah. Ya, Matthew. Nyaku maharomo. Mawasumo, astaga. Nyaku mawasumo. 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 Halo semuanya. Sekarang anak-anak dengan Mami mau belajar Minum. empat bahasa. Oke, Mami. Minum. Drink. Minum. Numono. Makan. Eat. Makan. Kuman. Saya sudah kenyang. I'm full. Kita so kenyang. Mawasumonyar. Mari makan. Let's go eat. Mari jo makan. Mei mu kuman. Saya mau pergi. I will go. Kita so mo pigi. Mange monyaku. Siapa namamu? What's your name? Sapa ngana pe nama? Sei ngarangmu? Tunggu saya. Wait for me. Tunggu pa kita. Enaan nyaku. Aku sayang kamu. I love you. Kita sayang pa ngana. Kau pusku kau. Diam. Shut up. Padiam. Muno. Halo, terima kasih untuk nonton video ini dan jangan lupa like dan subscribe dan komen. Torang lagi ja belajar empat bahasa, Manado, Indonesia, Kakas, deng Inggris. Inggris torang tau, mar Kakas tu yang paling da talalu tau. Jadi, we love you guys, deng terima kasih untuk menonton video ini. Bye.